masih ada rahasia. Di balik rahasia masih ada rahasia. Di dalam rahasia masih ada rahasia. Ngerti? Mana rahasianya? Terus nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridhoillahi ta'ala al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila hadrati Syekhina wa mardina min nasihi sallallahu alaihi wasallam. Rahmah al-hidayah kabupaten Ibrahim. Fatahallahu qulubana wa iyyahum bi futuhil arifin. Berkati bil kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu amma ba'da. Fala hawla wa la quwwata illa billah. Masyaallah, hadirin wal hadirat rahimakumullah, usikum wa nafsi wa iyyakum bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna jahri minal qawl bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Amma ba'du, la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. As-sadiqu bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan. Wadafa'tu as-su'a wal adaba alfi alfi alfi. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Mohon maaf, rada telat ya, karena tentang omah itu jam 2 malam baru sampai rumah. Pagi tadi jam 8 tuh ngaji sama anak-anak sampai jam 10. Niatnya mau ngaji, anak tamu sampai jam 11. Saya nek tamune parek ngono, endah temen, tamune sing Cikarang. Jam 11 dari Cikarang geser Armiang, ganti maning ana sing teka. Waduh, iki ya. Sampai 12:30. Jadi ridhonya Allah. Niatnya ngaji ya. Terus sebelumnya mengaturkan salam dari Mbah Yai untuk kita semua yang di sini. Kalau terakan di kaula, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten karena Mbah Yai belum bisa hadir karena lagi kurang sehat. Dari kulanjenan ya apa
tugelen masuk angin. Tapi ketikanya Selasa pagi ke sini ke Indramayu maksudnya. Semoga panjang umur, sehat, waras, zahir batin. Ini cerita mawon tapi ada diceritana. Minta doanya jenengan sedaya Cikawung mulai bangun masjid. Semoga lancar. Semoga rencananya masjid itu 25 meter persegi. Cilik tak gede? Cilik 25 meter persegi. Karena kemarin seminggu yang lalu lah kata Mbah Yai ngirim besi setitik 2000 batang. Setitik cuman 2000 batang. Besi 6-nya 1000 batang, besi 8-nya 400 batang, besi 10-nya 400 batang, besi 12-nya 200 batang. Iku nek diduitke ya meh 100 juta. Ora utang, ora njaluk, ora kredit. Makanya kok mantep ngandel. Sedereng ini ku tapi aja diceritakan wong. Mergo njenengan ra ro dhewe ora ngandel. Jadi nodokna duit sekoper 100.000 kabeh. Jadi jampine ya robane ya kudus ki tenan. Ane satu koper 100.000 kabeh. Nek nyelang bang wajan mboten nyelang kok niku. Aja khawatir. Dadi ngono. Niku mboten sembrono. Mangane seniki ya yang pondok sama anak-anak niku wiridan pada sholat ditambahin nariyah. Kalau jenengan pengen ngelakoni apa Fatihah barokah, nek ngomongnya penak lakone sing angel 100 bae. Pada subuh 30 kali, pada zuhur 25 kali, pada asar 20 kali, pada maghrib 15 kali, pada isya 10 kali. 30 ditambah selawe 55. 55 tambah 20 75. 75 ditambah 15 90. 90 tambah 10 pas. Enteng ya? Enteng mater kari kandha kok. Dari sebelah kawan. Paham. Patut tenan nih. Lah jenengan takon wiridane kula apa? Lho, aja takon, jenengan ki wis akeh jane ilmu wiridan iki. Cuman ra dilakoni ngono tok. Allah. Ngapurane Gus. Paham nggih? Dadi padha duwe golok, duwe lading, duwe peso tapi ora guna gawene. Merga ora digunakna ngoten lho. Alate pirang-pirang. Tapi ora dilakoni. Bisa ngerti maksudnya? Diulang pada subuh 30 karena lamun
Kiyeng biasa lamun sedodokan 100, kiyeng ki ping loro kali. Ping loro, ping telu tas kuwen beli. Nek saged ki duwe target sedina ping 100. Lah sing enteng niku wau. Ba'da subuh 30 kali, ba'da zuhur 25 kali, ba'da asar 20 kali, ba'da maghrib 15 kali, ba'da isya 10 kali. Itu kalau ditotal, dijumlah, dijadikan satu, keseluruhannya ada 100. Bisa? Itu Fatihatul Barokah. Dicoba pitung dina. Sampai bilang tahu. Nggih. Belum dina. Guru aja. Nanya, mantap. Makanya sering kembali 40 hari nggak kuat, 21 hari nggak kuat, 11 hari nggak kuat, 7 hari nggak kuat, 3 hari tidak kuat, sehari nggak kuat, nggak usah. Nggak kuat ya nggak usah, ngapa? Paham ya? Karena leguyun pripun cakar ayamnya, cakar ayam itu ukurannya semeter 25. Gede cakar ayam, ambai cakar ayam itu semeter 25. Ini kula ngomong gede ngadeg mancing bleng wong 6. Wong 6 jejer ini mancing. Terus sepatunya mesti galine gak segitu nah. Bisa. Itu besarnya sepatu. Tebalnya 20 cm. Jadi atas bawah 30 ya, cor-coran dalan. Dalan Pantura, eretan yang ngecor kan 30 cm ini. Oke. Sakanya isi 20 batang. Nanti wetan pendopo sing kebun. Nika orang kebun mengke dadi parkir, dadi basement. Di parkirnya di bawah masjid. Masjidnya 2 lantai. Ya diperkirakan ngentikane Mbah ya paling enggak ya 7 miliar lah. Aja takon duit. Iya. Nah jangan takon duit oh salah alamat. Blenger. Dipikir mangga tapi aja mikir 7 miliar lakonana be alon-alon. Iya. Nek kenceng awal orang Arab ki menungso dadi kok niku. Kalau buktekne ya bagian cilik-cilik buktekna tenang. Ternyata ngamal ning ilmu cedak Gusti Allah ki penak. Nggih. Cara wiridan nek kok wiridan tok ning isine. Nek gelem jenengan itu Allahul Kafi, Rabbunal Kafi, Qasadunal Kafi, Wajadunal Kafi, Bikulin Kafi, Kafanal Kafi, wa ni'mal Kafi, alhamdulillah. 11 bae dina sewengi. Enak. Niku nek bahasane wong ngaji napa? Magnet rezeki. Wah angel, wah sing ngomong apal hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi pendak bar salat ping 3 nah penak lho sing marang ora kiyeng ngono sing marang nggih semoga ridha Allah aja nggih semoga ridha Allah sudah mulai karena niki wis bikin cincin sampun wis mulai ngetohi besi kanggo cakar ayam gawe cincin 500 sedina pragat. Ampung sedina cincin 500 biji itu selesai, nggak sampai sehari. Ukuran cincinnya 40 cm, bagel. Nanti kalau jadi ya sakanya itu 50 cm. Wis kaya sakane Geragi Mall. 50 cm itu sakanya Geragi Mall Cirebon itu 50 cm. Itu berapa lantai Geragi Mall? Bisa ya? Ridhonya Allah tenan iki
jaluk doane mawon. Nggih. Nah, saya ulang nih. Haul kemarin, haulnya ulang ini 40 juta habis. Nggih. Bantuan bahasane bantuan sedekah donatur jamaah sing mancing mung 15 juta. Ngono iki sampeyan aja takon badine pira Gus, tutuk gundulmu kuwi aku. Sampeyan nek kudune takon tombo pira ngono sing bener aja takon badi pira. Om butuh 40 juta ana duit 15 juta. Tapi alhamdulillah ridhonya Allah, sebelum ngaji nggak ada duit, selesai ngaji nggak ada duit. Pas tuh. Tapi alhamdulillahnya ora duwe utang ngono dong. Dan alhamdulillah ya ngono kuwi ngaji baru rumah seperti itu. Nggak usah panitia, nggak usah undangan, nggak usah apa-apa, brut pisan. Ngaji tenang 5 jam kemarin. Karena kalau pengajian di kampung tuh biasanya ya persiapannya setengah tahun, kakean panitia, ya itu wacarane akeh, ngajine setengah jam. Umumnya seperti itu, tapi ya nggak masalah. Yang penting niatnya ngaji. Ngiling mawon nih. Di atas rahasia masih ada rahasia. Di balik rahasia masih ada rahasia. Di dalam rahasia masih ada rahasia. Ngerti? Mana rahasianya? Terus nih, di dalam dada ada hati. Itu rahasia itu. Nggak ada yang tahu. Dalam hati ada denyut. Denyut itu rahasianya hati. Di dalam denyut ada nyawa. Berarti nyawa itu rahasianya denyut. Di dalam nyawa ada sukma. Berarti sukma itu rahasianya nyawa. Di dalam sukma ada rasa. Berarti rasa itu rahasianya sukma. Di dalam rasa ada Allah. Berarti Allah itu rahasianya rasa. Paham? Bisa? Ngerti ya? Tenang nih. Aja sembrono. Sebentar lagi Ramadan ya. Nanti mesti terjadi 2 kali itu. Kalau ru'yah hisab insya Allah Kamis. Tapi kalau abuki Jumat. Kalau dan ditanya, jangan yang mana? Kalau saya puasa milih yang akhir. Nanti kalau lebaran milih yang dulu. Bisa ya? Senengannya mengkonon. Hari ngaji. Kok ngaji? Nek puasa milih sing keri. Nek raya milih sing awal. Ini bahas Ramadan sejenak.